2022-мӗш ҫулхи бюджета мӗнле пурнӑҫланӑ? Тӗллевлӗ е ҫук? Ку ыйтупа Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче Министрсен Кабинечӗн Председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ, финанс министрӗ Михаил Ноздряков калаҫрӗ. Иртнӗ ҫул ҫӑмӑлах пулмарӗ. Кӑрлач-нарӑс уйӑхӗсенче кӑшӑллӑ вирус алхасрӗ, ятарлӑ ҫар операцийӗ те пуҫланчӗ. Чирпе кӗрешме кӑна 400 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Хыснан ытларах пайӗ вӗренӗве лекет. Кӑтарту тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттернипе, ҫӗнӗ шкулсем ҫӗкленипе те ҫыхӑннӑ. Ял хуҫалӑхӗ те патшалӑх тимлӗхӗнче. Агропромышленный комплекса бюджетный укҫисем чӑнах та эффективно использовать тунӑ. Мӗншӗн тесен вӑл министерствӑн конечный результачӗ кӑтартса парать. Ытти министерствӑсемпе пуринпех калаймастпӑр. Ведь пирӗн самый главный паянхи кун пӑхса тухас пулать, мӗн чул укҫа использовать тунине мар, мӗнле вӑл укҫана эффективно использовать тунине. Мӗншӗн тесен, сӑмахран, пӗр тенкӗпелен те тума пулать ҫав ӗҫе, ҫӗр тенкӗпе те тума пулать ҫав ӗҫе. Если вӑл ӗҫе тӑмахран пӗр тенкӗпе тума пулсан, качественно, значит, ӑна пӗр тенкӗпе тӑвас пулать. Укҫа шута юратать теҫҫӗ халӑхра. Кашни пуса витӗмлӗ усӑ курмалла. Сӑмахран, ҫул-йӗр тытӑмне иртнӗ ҫулта 2 миллиард та 200 миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Нухратпа 541 ҫухрӑм ҫул юсанӑ тата 18 ҫухрӑм ҫӗнӗ ҫул тунӑ. Ҫурт-йӗр хута ярасси те ӳсет. Пӗлтӗр ку хисеп 850 пин тӑваткал метрпа танлашать. Пирӗн их самое главное ҫав бюджета мӗнле использовать тунине контролировать тӑвас пулать. Эффективность его, лайӑх тунине, кӑҫта ямаллисене. Вара ун чухне вӑл ҫынсем кураҫ чӑнах та, что власть хӑйӗн ӗҫне тӑвать тесе.